Ar icche Kattoli Nilo Chandra Dharma Shakti Bono Biharor Upodesta Committee ar nobo nirbachito committee sodosyo sodosya brindo, durottun hayottun iccho bekkunore sreni bisese shraddha, shubechcha, moitrimoy shubechcha janenei icche punyo holabo arambho guri dibo jangor. Sadhu, sadhu, icche punyo holabo lage, bego agedi ami icche iyot ami hobor pei, Sroddheyo Buddhagongsa Bhante tar sot nirdesona suporamorso krome Kattoli Nilo Chandra Dharma Shakti Bono Biharan sthapito oye. Toi gelle hille ami ei Bihar Porichalona Committee nuo gurinei ami ekko goton gocchi. Upodesta Committee ar Karjonirbahi Committee. Ei sei lokke ami Sroddheyo Buddhagongsa Bhantere ami prodhan upodesta ijebe ragiye, tar hoda ami mani solibo, ei Kattoli elaka manuchchune. Te icche iyot oi te prodhan otiti ijebe ami tare bekkunor pokkottun, dayok dayika pokkottun ami phulo tura dinei tare boron guri lobo. Phulo tura dinei boron guri lobatte nuo committee-r sobhapoti, nuo Bihar Porichalona Committee-r sommanito sobhapoti Hemayon Chakma dagire mui sroddheyo Buddhagongsa Bhante dagire phulo tura dinei boron guri loi, bek bhante dagire ami phulo tura dinei boron guri lobo. Sadhu, sadhu, sadhu. Aro er poredi ami upodesta committee dagire amar otro biharor sujoggo bihar odhyokkho porom sroddheyo Nitipriyo Bhantereyo ami upodesta committee dagire ecche tareyo ami phulo tura dinei boron guri lobo. Ta hoda ami mani solibo, ta hodai ami ta dik nirdesonai solibo. Toi porom sroddheyo Nitipriyo Bhante dagire phulo tura dinei boron guri lobatte bekkuno pokkottun Santirani Chakma dagire mui hojoli gorongor. Kolabonia Sorkari Prathomik Bidyaloyor prodhan sikkok Santirani Chakma dagire porom sroddheyo Nitipriyo Bhante dagire phulo tura dinei boron guri lobatte bekkuno pokkottun hojoli gorongor. Ekkuno ami sroddheyo Bhantere upodesta committee, bihar odhyokkho ijebe ami phulo tura dinei boron guri loi. Sadhu, sadhu, sadhu. Ei porjaye ami otro Bihar Porichalona Committee sommanito sobhapoti, sabek sommanito sobhapoti Sunil Kanti Chakma dagi, ami bekkune sini Kattoli Uccho Bidyaloyor prodhan sikkok, aro otro elakaro murubbi, shraddhabhajon sommanito bekti. Ei sare ami sabek committee-ttun te bidey nejeleyo ami sare upodesta committee-t ragiye aro, te ei jonottun bidey jana oi, tare olode upodesta committee-r sodosyo ijebe ami boron guri lobo. Ei tare phulo tura dinei boron guri lobatte Omiyo Chakma dagire mui hojoli gorongor. Ami ekkuno upodesta ijebe sabek Bihar Porichalona Committee sommanito sobhapoti Sunil Kanti Chakma dagire ami boron guri loi phulo tura dinei. Sadhu, sadhu, sadhu. Er poredi ami nobo nirbachito orthat nuo ami baji loye amar Bihar Porichalona Committee sommanito sobhapoti Babu Hemayon Chakma dagire phulo tura dinei bekkuno pokkottun boron guri lobatte Sotita Chakma dagire mui hojoli gorongor, soho sikkika, Bami Karigata Prathomik Bidyaloyor sommanito sikkok Mrs. Sotita Chakma dagire ami kuno nuo jibe ami jibe baniye Bihar Porichalona Committee sommanito sobhapoti Hemayon Chakma dagire phulo tura dinei boron guri lobatte Sotita Chakma dagire hojoli gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Ami phulo tura loi boron guri lona amar bhante jono. Er poredi ami bekkune hobor pei amar Pattoli elakat hub sroddhaban upasok Madhulal Chakma, te dirghodin jabot osuk elo, te ei porjonto, ei porjonto te punyor phole te baji age, baji ejer, te hub elakat olode piyongot bibhinno iyet te sahajjo sohojogita gore. Thik sedokke guri tar bektigoto ar paribarik suk santi mongol kamonatte te ei Pattoli Uccho Bidyaloyor satro satri, orthat sejjon te baji loye, te tarare bhorti fee 1500 tenga guri di dibo. Ecche iyot onusthanor maddhome ba bhikkhu songho samne, dayok dayikar samne se tengagun te se fees-un di dibo. Te iyot olode sosto sreni satri Jeniko Chakma, Jibon ujjol sribridhi oi para ami bekkune sadhubad dinei iye guribo, ar Madhulal aro punyo oi para bekkune sadhubad dinei punyo onumodon guri. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu. Erporedi Mukul Chakma, tar ma olode Phulrani Chakma, gram High School para, soptom sreni. Soptom sreni Mukul Chakma. Sadhu, sadhu, onek dangor oye. Te erporedi te ikkunu te Mukul Chakmar iyot tar ma Phulrani Chakma uposthit ar bhikkhu songho samne Madhulal da te 1500 tenga iyot iye guri der, prodan gore. Te tar ar pobor bobissot bekkune unnoti sribridhi jate oi, ar Madhulal daro jate taro punyo oi para bekkune sadhubad dinei punyo onumodon guri lobo. Sadhu, sadhu, sadhu. Erporedi Sojit Chakma, ei Tontu Chakma, Dhormo Santi Chakmar maddhome se tengabo te loi dibo, Sojit Chakmar tar bhorti fee 1500 tenga. Te bekkune taro Sojit putro iyot Madhulal lagi bekkunor suk santi mongol kamona gurinei ami punyo guribo. Sadhu, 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 sadhu. Erporedi Joy Chakma, nobom sreni Pattoli Uccho Bidyaloyor satro. Joy Chakma tar bobissot jinghani ujjol ok, ar Madhulal daro punyo ok, bekkune ami sadhubad dinei punyo onumodon guribo. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu. To bap-bei ma-bon, ami Madhulal dagi te iyot bhikkhu songho ar dayok dayikar samne je punyo dinot, punyo dan guribo, te punyo guribo tenga dinei. Te ami somoy amar somon nei ar, 10ta bajile, ei porjaye ami songkipto guri songkipto prarthona guribo, ar utsorgo porbo guribo. Utsorgo porbo moddhe age amar Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, hajar prodip dan, agas prodip dan, ar iyot bektigoto bhabe, paribarik bhabe hajar batti mani ei nirjon ma, jana sini bekkani ami utsorgo guribo, pindo dan somotto, Ponchosil prarthona goranar poredi, Ponchosil grohon goranar poredi, ei dan ami bhante dagi utsorgo guribo, te ami ei porjaye Ponchosil prarthona guribo. Sroddhaban bap-bhei ma-bon, ei muhurte ama onusthan suru olo. Ekkene ami Ponchosil protistito obo. Poille ami Tothagoto Sommok Sombuddhore age bondona guribo. Te poredi sroddheyo bhante dayokko, bhante dayokko. Namo somare somare tumi bekkune hoiyo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi, tatiyampi, buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante saṅgho, varatanayaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Dutiyampi, tatiyampi, okāsa vandāmi bhante saṅgho, varatanayaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. bhante saṅgho, saṃsāravaṭṭa dukkhato moccitva nibbānasacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anukampatvā sīlaṃ bhikkhaṃ me bhante. Dutiyampi patiyampi bhante saṃsāravaṭṭa dukkhato moccitva nibbānasacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anukampatvā sīlaṃ dethaṃ me bhante saṅgho. Sādhu, sādhu, sādhu. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Pūrentu cittasaṅkappo cando paṇṇo raso yathā. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ sabbameva samijjhatu. Pūrentu cittasaṅkappo maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Āyu ārogya sampatti, sagga sampatti meva ca, tato nibbāna sampatti, iminā te samiddhatu ti. Sādhu, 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 sādhu. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Ama bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampannaṃ. Ama bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Sādhu, sādhu, sādhu.